Akibat angin kencang yang terjadi pada Ahad sore 5 Maret 2023 lalu membuat 12 rumah warga Dusun Air Mendidih, Desa Waenetat, Kecamatan Wayapo, Kabupaten Buru mengalami kerusakan yang cukup parah. Nampak atap rumah dan puing reruntuhan rumah warga berserakan di jalan. Warga setempat bergotong royong membersihkan lokasi terdampak. Selain mengakibatkan belasan rumah rusak, sejumlah pohon besar di tepi jalan dusun itu tumbang hingga menutup badan jalan. Kepala Desa Waenetat Irwandi menyebutkan kerusakan rumah warga diakibatkan terjangan angin kencang disertai hujan lebat hingga membuat pohon tumbang di lokasi dusun tersebut. Jadi bencana alam puting beliung yang telah mengakibatkan sejumlah rumah sekitar kurang lebih 12 rumah. Kami mohon kepada pemerintah daerah untuk segera memberikan bantuan kepada masyarakat. Kepala desa mengungkapkan jika kejadian tersebut membuat kerusakan pada kendaraan maupun perkakas rumah tangga lainnya milik warga, tidak ada korban jiwa dalam kejadian itu. Namun kerugian yang dialami warga ditaksir ratusan juta rupiah. Dari Namlea, kontributor TVRI RN Stasi Jawa melaporkan.